טייבעלע, חלק דריי, דריטע חלק. מיכאל פעלדמאן איז געווען איינער פון די וואס האבן זיך געשלאגן פאר די השכלה און זענען מיט געוואלד געווארן משכילים. זיי זענען געווען א גאנצע קאמפאניע יונגע לייט וואס זענען געזעסן אויף קעסט און האבן געשטודירט אין קלויז, אלע אויף איין פאקולטעט, געריסן די גמרא, געבאקן קארטאפלעך, גע'גנב'עט לעכט פון די יארצייטן, געשמיסן דעם שמש און געטאן נאך אזעלכע וויכטיגע זאכן. דאס איז געוועזן אין די צייט וואס אידן האבן נאך פון קיין גימנאזיעס, וואס מיינט היי סקולס, נישט געהערט. ס'איז אזא fancy high school איז א גימנאזיע. ווער שמועסט אין די קליינע שטעטלעך וואו מען האט מאפעס מיט שולמאנ'ס ביכלעך געברענט, און ווער עס האט בגניבה געליינט דעם המגיד המליץ קול מבשר, דער האט געהייסן אפיקורס. פעלדמאן האט ערגעץ געקראגן געקריגן דעם תעודה מיט דעם זרי בבל און האט געליינט פאר די חברים, ביז ר' פייוויש דער לאנגער וואס פלעגט אויך לערנען אין קלויז האט זיי גע'מסר'ט צו דעם גביר פון שטאט ר' נחמן פליאסק. און עס איז געווארן א ווילדע כעס אין שטאט. ר' נחמן איז געווען זייער א פרומער איד און האט געלעבט פון פראצענט און פלעגט עסן ארעמע לייט מיט די ביינער און אפשרייבן אן ארעמאן די בעבעכעס פאר 10 רובל פראצענט איז ביי אים קיין נאווינע נישט געווען, נאר קיין עולות האט ער נישט געקאנט ליידן. ער האט די אלע ביכלעך געהייסן פארברענען, און דעם אפס דמים האט ער פריער אליין צעריסן אויף פיץ פיצלעך און דערנאך ערשט פארברענט. יונגע לייט האט ער צעטריבן פונעם קלויז, קלויז איז א שולעכל, א בית מדרש. אייניקע פון זיי האט מען אפגעשיקט צום רעבן א תיקון צום רעבן א', תיקון און פעלדמאנען דעם רעכטן סם האט מען גענויט ער זאל גט'ן דאס ווייב און פארן, ער זאל גט'ן דאס ווייב און פארן וואו די שווארצע פעפער וואקסט. Alright, פעלדמאן האט מען געשיקט צום רעבן, האט אים געצווינגען צו געבן א גט. פעלדמאן איז אוועקגעפארן קיין זשיטאמיר אין דער ראבינער שול. ער האט דארט געענדיגט און איז אוועק קיין פעטערבורג אין דער יוניווערזיטעט. נאר די לעבנסמיטל מיט דעם פעטערבורגער קלימאט האט אים נישט דערלויבט צו לערנען ווייטער, איז ער געקומען קיין ניען, וואו עס קומט פאר אונזער געשיכטע. ער האט דא געהאט אייניקע פריינט, גאנץ רייכע לייט, נאר ער האט אבער ביי זיי נישט געוואלט זיין און האט געלעבט פון שטונדן. זיין געזונט, וועלכער איז אפגעשוואכט געווארן אין זשיטאמיר פאר די 8 יאר וואס ער האט דארט געליטן הונגער און קעלט, האט זיך אין ניען, אין שטאט ניען, אנגעהויבן צו פארבעסערן. נאר קיין פעטערבורג האבן אים די דאקטוירים נאך נישט געהייסן פארן, ביז ער וועט נישט אינגאנצן געזונט ווערן. און אזוי זענען אוועקגעגאנגען 3 יאר. אין דער צייט האט ער געהאט א שטונדע ביי דעם גראף וו, וועלכער פלעגט לייען געלט, בארגן געלט ביי גאלדע זילבערמאן. איינמאל האט דער גראף זייער אפגעלויבט זיין אידישע לערער פאר גאלדען. גאלדע האט געוואלט אז איר מיירל זאל ביי אים אויך לערנען, האט זי געשיקט נאך אים די קארעטע. נאר פעלדמאן האט געענטפערט אז ער קען קומען צו פיס, און אז ער איז געקומען האט ער מיירל'ן נישט געטראפן. גאלדע האט אים געבעטן צו זיצן. וויפיל וועט איר נעמען ביי מיר פאר מיין זון? האט אים גאלדע געפרעגט. איך וויל פריער זען אייער זון און אים קענען. וואס הייסט, איר קענט נישט מיין מיירל? ביי די ווערטער איז מיירל אריינגעקומען, האט א קוש געטאן די מאמע'ס הענט, אויף פעלדמאנען האט ער א ווארף געטאן אן אויג און קוים א שאקל געטאן מיטן קאפ. פֿעלדמאַן איז געזעצן װי אױף הײסע קױלן. מאירל, כ'װיל דיר דינגען אָט דעם נײַעם לערער. ער לערנט מיט אונדז גראַפֿס קינדער. מאירל האָט אַפֿילו קײן קוק נישט געטאָן אױף אים. ער האָט נאָר אַ פֿרעג געטאָן די מוטער, צי זי האָט זיך שױן מיט אים באַדונגען. פֿעלדמאַן האָט זיך אױפֿגעכאַפּט פֿון דעם שטול און איז צוגעגאַנגען צו גאָלדען און האָט געזאָגט. איך האָב אײַך פֿריִער געזאָגט, אַז איך רעד נישט פֿון קײן געלט, ביז איך װעל זיך נישט באַקענען מיט דעם תּלמיד פּערזענלעך. אײַער זון דאַרף נאָך נישט קײן לערער, ער איז נאָך צו יונג און דאַרף זיך נאָך אַ ביסל צולערנען, װי אַזױ זיך צו באַגײן מיט מענטשן. מיט די װערטער איז ער אַװעק פֿון זילבערמאַנס הױז. גאָלדע האָט זיך געפֿונען שרעקלעך באַלײדיקט און האָט אים באַשיט מיט קללות. און מאירל איז אַרײַנגעגאַנגען צו זיך אין קאַבינעט, זײַן אײגענע צימער, און האָט אָנגעהױבן באַקלערן פֿעלדמאַנס װערטער. ער האָט צום ערשטן מאָל אױף זײַן לעבן געהערט אַזאַ מײנונג אױף זיך פֿון אַ פֿרעמדן מענטש. דאָס ערשטע מאָל אױף זײַן לעבן האָט ער זיך געפֿרעגט, װאָס איז ער אַלײן פֿאַר אַ מענטש? און װער איז דער גראָבער לערער? צוויי מאָל האָט ער זיך מיט אים באַגעגנט אין גאָרטן און האָט קיין אויג נישט אַראָפּגעלאָזט פֿון פֿעלדמאַנען, וועלכער האָט אויף אים אַפֿילו קיין קוק נישט געטאָן. דאָס האָט אים נאָך ערגער געקרענקט, און ער האָט זיך אַנטשלאָסן איין מאָל פֿאַר אַלע מאָל באַקאַנטשאַפֿט צו שליסן מיט אים, און אין עטלעכע טעג אַרום איז ער צוגעפֿאָרן אין זייער אַ שיינער קאַרעטע מיט גרויס קאָריטש צו אַ קליין אָרעם שטיבל. און האָט געטראָפֿן פֿעלדמאַנען בײַם טיש, פֿאַרוואָרפֿן מיט ביכער און מיט פּאַפּירן, אַז מע האָט קוים אַרויסגעזען זײַן הויכן שטערן, די גרויע אויגן מיט זײַן אויסגעטריקנטע, אויסגעדאַרטע געזיכט. אַז פֿעלדמאַן האָט דערזען דעם גאַסט, האָט זיך באַוויזן אויף זײַנע ליפּן אַזאַ זיסער, ליבלעכער שמייכל, אַז מאירל האָט זיך פֿאַרוווּנדערט. ער האָט זיך אפגערעקאמאנדירט, פעלדמאן איז ארויסגעגאנגען פונעם טיש און האט אים מיט דעם זעלבן פריינטליכן שמייכל געזאגט, אך, זייער אנגענעם, איך געדענק אייער נאמען, עס פרייט מיך זייער וואס איך האב די עהרע, די כבוד, אייך צו זען ביי זיך אין מיין נארע. זיצט, איך בעט אייך, זיצט ביי אונז. טייבעלע, קום נאר אהער. בײַ דער זײַט האָט זיך אויפֿגעעפֿנט אַ קליין ווײַס טירל, און אויף דעם שוועל האָט זיך באַוויזן אַ קליין מיידל פֿון אַ יאָר 15 און האָט אַ קוק געטאָן אויף פֿעלדמאַנען, דערנאָך אויף דעם גאַסט, און איז צוגעגאַנגען צום טיש. עס וועט באַלד זײַן טיי? האָט זי פֿעלדמאַן אַ פֿרעג געטאָן. די רגע! האָט טייבעלע אַ וואָרף געטאָן מיט אירע שיינע האָר און איז אַוועקגעלאָפֿן צוריק אין דעם אַנדערן צימער. פֿעלדמאַן האָט זיך געזעצט נעבן דעם גאַסט און האָט אים געפֿרעגט, מיט וואָס קאָן ער אים דינען? מאירל האָט אים דערציילט אַלץ, וואָס בײַ אים אויפֿן האַרצן האָט זיך אָנגעקליבן, זינט ער האָט אים געזען בײַ זיך. זייט ער האָט אים געזען בײַ זיך. מאירל האָט זיך געפֿילט היימיש מיט פֿעלדמאַנען און האָט אים דערציילט, וואָס פֿאַר אַ שׂינאה ער האָט אויף אים געטראָגן בײַ זיך אין האַרצן ביז הײַנטיקן טאָג. פֿעלדמאַן האָט זיך צעלאַכט און האָט אים געזאָגט, איר זענט נאָך גאָר ווילד, מײַן ליבער גאַסט. איך וואָלט גערן געזען די חיות, מיט וועלכע איר זענט דערצויגן געוואָרן. טייבעלע האָט דערווײַל אַרײַנגעטראָגן גלעזער מיט דעם סאַמאָוואַר און האָט פֿאַרקאָכט טיי. פֿעלדמאַן האָט אויסגעפֿרעגט בײַ מאירלען, ווי אַזוי ער לעבט, וואָס ער לערנט, ווער זענען זיינע לערער, און טאמער ער איז צופרידן. מאירל האט אים איבערגעגעבן וואס ער האט געוואוסט, אז פעלדמאן האט אים אויסגעהערט מיט דעם זעלבן ליבליכן שמייכל. ערטערווייז האט ער אים איבערגעשלאגן מיט זיינע פראגן, און טייבעלע האט דערווייל אנגעגאסן טיי. זי האט זיך געזעצט אקעגן דעם גאסט און האט זיך אויף אים לאנג פארטראכט. פֿעלדמאַן האָט אים אויסגעהערט ביזן סוף, און נאָך דער טיי האָט ער אים אַזוי געזאָגט, אויב איר ווילט מיט מיר באַקאַנט זײַן, בעט איך אײַך מיר מוחל זײַן, וואָס איך רעד מיט אײַך אויפֿריכטיק. איר זענט געוואוינט געוואָרן, אַז אײַערע לערערס, וואָס האָבן געלעבט פֿון אײַך, זאָלן אײַך אָנחנפֿענען. זיי זאלן זיך צו דיר חנפ'ענען. זיי האבן אייך געזאגט אז איר ווייסט שוין און קענט שוין אלץ, כאטש אין אמת'ן. זענט איר נאָך אַ קינד. אײַער מאַמע וויל, איך זאָל זײַן אַ ייִדישער מושלם, אַז איר זאָלט זײַן אַ ייִדישער מושלם, דאָס הייסט, אַ ייִדישער ענציקלאָפּעדיסט, מיט פֿיל רוסישע, דײַטשע, פֿראַנצויזישע ווערטער, נאָר אָן וויסנשאַפֿט. געווענליך וויסנשאַפֿט מיינט science. געלייענט האָט איר נאָך גאָר גוט, אויסגעוואַקסן זענט איר אויף גרויס ראָסקאָש, און אויף אײַערע דערציִער האָט איר געקוקט ווי אויף ניאַנקעס, משרתים. די אַלע מענטשן, מיט וועלכע איר זענט אויפֿגעוואַקסן, נעמען אַראָפּ פֿאַר אײַך דאָס היטל, און יעדער ווײַזט אויף אײַך מיט די פֿינגער, אָט גייט דער יונגער מיליאָנער! איר זענט אויפֿגעוואַקסן ווי אַ געבלאָזענער פּרינץ, נאָך דעם פֿאַלשן אַריסטאָקראַטישן סיסטעם, און איר האָט געמיינט, אַז די אַלע מענטשן, וואָס איר זעט, דרייען זיך אַרום אויף דער וועלט נאָר צוליב אײַך. מאָריצן איז פֿעלדמאַנס רעדע אַפֿילו נישט געפֿעלן, נאָר ער האָט זיך נישט ווילנדיק צוגעהערט צו זײַנע ווערטער, וועלכע האָבן זיך ווי געגאָסן און זענען געווען אין אַזאַ טאָן, אַז ער האָט זיך נישט געקענט באַליידיקן פֿון זיי. פֿעלדמאַן האָט פֿײַנט געהאַט אין זײַן רעדן אַרײַנצומישן הויכע ווערטער, זײַן לשון איז געווען איינפֿאַך, פּשוט, נאָר געגאַנגען גלײַך אין האַרצן. מיט אַ זעלטענער האַרמאָניע. אַז פֿעלדמאַן האָט נאָר אָנגעהויבן צו רעדן, האָט זיך געגליסט הערן און הערן אָן אַ שיעור. אַז מאָריץ איז אַרויסגעגאַנגען פֿון פֿעלדמאַנען, האָט ער געפֿילט אין האַרצן עפּעס אַ נײַע, אומבאַקאַנטע ליכטיקייט און וואַרעמקייט, און ער איז געקומען אַהיים אַזוי פֿריילעך, לעבעדיק, אַז גאָלדע האָט אים אַרומגעכאַפּט קושן, און זײַן לאַקיי האָט אויף אים פֿאַרוווּנדערט געקוקט. וואָס ער גייט אַרום בײַ זיך אין קאַבינעט און זינגט. אויף מאָרגן איז ער ווידער אַוועקגעגאַנגען צו פֿעלדמאַנען, און פֿון דעמאָלט אָן האָט מען שוין געזען מאָריצן אַלע טאָג גיין פֿון דאָרטן מיט אַ בוך, מיט אַ בוך, אַ ביכל. אָפֿט מאָל האָט מען אים צוזאַמען מיט פֿעלדמאַנען געזען שפּאַצירן אין גאָרטן. גאָלדע איז נישט צופֿרידן געווען פֿון דעם, וואָס ער האָט זיך אַזוי פֿלײַסיק גענומען צו די ביכלעך, ביי וועלכע ער פלעגט אויסזיצן גאנצע נעכט, און פון דעם וואס ער פלעגט גאנצע טעג פארברענגען מיט דעם ארעמען לערער. איינמאל איז ער געפאלן גאלדען אויף דעם האלז, מאמעניו, איך וויל ברענגען פעלדמאנען, אט וועסטו אליין זען וואס דאס איז פאר א מענטש. עס פארשטייט זיך אז גאלדע האט אויף אים גארנישט ארויסגעזען קיין פייגעלעך. ווי זי האט נאכדעם געזאגט. דאס האט אבער מאריצן נישט געשטערט ער זאל זיין ביי פעלדמאנען טאג ווי נאכט. פעלדמאן האט אים ליב געקריגן פאר זיין פעאיגקייט, פעאיגקייט מיינט טיכטיגקייט, און פאר זיין ווייכן גוטן כאראקטער, און האט אים אזוי צוגעבונדן צו זיך אז מאריץ האט אים אלצדינג פארטרויט. און האט קיין זאך נישט געטוהן און נישט געקלערט ביז ער האט נישט קודם אים עס דערציילט. איינמאל איז פעלדמאן שלאף געווארן, מאריץ האט געשיקט זאגן די מוטער אז מען זאל אויף אים נישט ווארטן, ער וועט נעכטיגן ביי דעם לערער, און האט זיך געזעצט ביי דעם בעט וואו מיכאל פעלדמאן איז געלעגן, און האט אים מיט גרויס געטריישאפט צוגעלייגט קאלטע קאמפרעסן צום קאפ. טייבעלע איז אויך געזעסן און האט זיך געבעטן מיט מאריצן. גאלדע האט זיך נישט געקענט איינהאלטן און איז געקומען אזייגער 12 ביינאכט זען וואס טוט דא מאיר'ל אזוי שפעט. זי האט געטראפן מאריצן מיט טייבעלען זיצן ביים בעטל, אין וועלכע פעלדמאן איז געלעגן אין גרויסע היץ. זי איז אריינגעקומען מיט א ליארם. ווי זי איז געוואוינט געווארן. זיי ביידע האבן איר געוויזן מיט דעם פינגער אז זי זאל הויך נישט רעדן, זאל בלייבן שטיל. זי איז צוגעגאנגען צום בעט און האט זיך איינגעבויגן צום קראנקן. דאס הארץ האט זיך איר א ווארף געטאן פאר רחמנות. ער איז געווען אזוי בלאס, געל, געלבלעך, אזוי ווי אביסל געל, מיט דארע געלע הענט. ווי בײַ אַ טויטן. נאָר אויף זײַנע ליפּן האָט געשפּילט אַ שוואַך שמייכל. גאָלדע האָט באַטראַכט דאָס קליינע שטיבל מיט די אָרעמע מעבל, וועלכע איז אַפֿילו גאַנץ ריין געווען. זי האָט אַ קוק געטאָן, ווי די קינדער, מאָריץ און טייבל, זיצן אַזוי ערנסט נעבן דעם חולה. איז זי צוגעגאַנגען צו טײַבלען, האָט זי אַרומגענומען און האָט איר אַ קוש געטאָן אין קאָפּ. די חולה האָט זיך איבערגעוואָרפֿן, האָט אויפֿגעעפֿנט די אויגן און האָט דערזען אַ פֿרעמדע פֿרוי בײַ זיך, איז ער אַ ביסל צעמישט געוואָרן. מאָריץ האָט דאָס פֿאַרשטאַנען, האָט זיך צו אים אָנגעבויגן און האָט געזאָגט, אַז דאָס איז זײַן מאַמע. אפֿשר וואָלט איר געשיקט צו מײַן דאָקטער? ער וועט באַלד קומען. האָט אים גאָלדע געזאָגט פֿאַרזאָרגט. אַ דאַנק, האָט איר פֿעלדמאַן געענטפֿערט. אַ ביסל בין איך אַליין אַ דאָקטער און אַ ביסל פֿאַרלאָז איך זיך אויף דעם נאַטור. זי דאַרף אַליין איבעראַרבעטן. גאָלדע איז פֿאַרן אַוועקגאַנג צוגעגאַנגען צו טײַבעלען און האָט איר נאָך אַ מאָל אַ קוש געטאָן. מאָריצעס און טײַבעלעס אויגן האָבן זיך באַגעגנט און זיי זענען ביידע רויט געוואָרן. אַז מיכאַלן איז גרינער געוואָרן, זענען זיי זיך צעגאַנגען, מאָריץ איז אַוועק אַהיים און טײַבעלע צו זיך אין איר צימער, יעדער מיט זײַנע געפֿילן אין זייערע האַרץ. מאָריץ איז געווען איז געקומען אַהיים און האָט זיך באַלד געלייגט שלאָפֿן. ער האָט זיך אים געחלומט. עס האָט זיך אים געחלומט, אַז ער ליגט אין בעט, און טײַבעלע האָט זיך אײַנגעבויגן צו אים, און מיט אירע שוואַרצע געקרײַזלטע האָר האָט זי אָנגערירט זײַן געזיכט, און אירע שיינע שוואַרצע אויגן קוקן אויף אים אַזוי טרויעריק, אַז עס גליסט זיך צו וויינען. טײַבעלע האָט זיך אויך געחלומט, נאָר אויף אַן אַנדערן אופֿן. עס האָט זיך איר אויסגעוויזן, אַז מאָריץ האַלט זי שטאַרק מיט זײַנע ווייכע ווײַסע הענט, און זיי דרייען זיך ביידע אין אַ גרויסן זאַל אָן אַ שיעור. זי וויס אים כאַפּן בײַ דער קאָפּ און געבן אַ קוש אין זײַן שיינעם ליכטיקן שטערן, רײַסט ער זיך אַרויס און לויפֿט אַוועק ווײַט-ווײַט און קומט ווידער און נעמט זי אַרום אין זײַנע אָרעמעס און רײַסט זיך ווידער אַרויס און לויפֿט אַוועק.